Abarim MDC rangdang teron labang sopir tepen ceu tanglo. Aruni pai thong kebrai siarni. Abarim MDC rangdang teron labang sopir tepen ceu tekangsi. Sangtet cu endamlo. Laswalam arjulong pen karbenglo termos kamsil CM Dr. Tuliram Ronghang. Atoya teng pen Elvin teron aphan tangkala gisian. Lodun sia hemasora phan pi pajer dam toilo. Lason si abarim MDC rangdang teron alangli. Parokre sir kebra. Thong kebra plea ningkan pirthe nang hachelo. Alang li asar buramen kang tui teron napen asar piamen lake kawe rong hang pi pui khendam. Alang litum kado kawe korte bang plido la angbong pen alang li henlo akibisi igno. Alang litum aphan pathe padingsi uguria long an ka charli jia phan toy dunlo. Laso pen det pen puthot dipuan ke charli dam jia phan padun thu iglo. Lason dambom se alang li isosome kawe rong hang pi pen cepacor ceparupsi kado kawe usomar bangkre sian cepathe padinglo. Lason si alang li ning ke hang pen ajo. Parokre sir kebra. Troksi kebra isia sengkana hut karbia dorbaramen pen. Election cepate dunsi uncontested pen cepahay pondo. Lason thak si puthot Indian National Congress tihek pen INC. Asong pen parokre sir kebra. Troksi kebra nerke paningkan election thur dunsi cepahay dun pen medical in charge arputame cepalong dunlo. Alang likado kawe ningkan kregethom an MDC asai klempon longlo. Lason bangbom pen aruni phai thong kebraisi surihini rain koragathom arni anarlo apor alang li bangso pir the pen chiote kanglo. Alang li kachevoy alam arju longsi donrap songjapiatum alang li karjong sining hemreng mealong ke dudunlong jia phan hirjume hangpidun si cepadi dunlo. O thalang sopen khorsing teron kilo birta Malong News. Nang litum kelang bom lagi Malong News 24/7 hampang aparman klar da kabirta.